nam jakong ke thea bang orang ke thea bang pinchong bang pinthia bang moni datum monoratum ke doadim ke thagadim do nangji pusi nang bidi pidun bomsi sore pidun bomsi hiring pedor dun bomsi jinta pedor du bomsi auwe atum ta hem keme rid keme arbung keme arphe keme chuk chuk klim chukim theglo chorang theglo nang kang hon nang kang jinso phan aning chithesi angthin chithesi nitum lurulangso a unit mate Holy Trinity Church atum arbung kimi arphe kimi hem kimi rit kimi kikim jia phan kerang jia phan labangso hem thur ingwai lo lasi nang labangso hem thur phan ahir keme pira ahir ke chok pira suwa pekagra suti pekagra labangso hem thur along kapa jabji ahem kikim atum phan kerang atum phan jakong pidunra horang pidunra bidi pidunra sore pidunra kikim akam kerang akam apora teng apora mang papitang thekta papitun thekta lapen mo labangso arbung labangso arphe labangso hem labangso rit kim tang lote rang tang lote labangso ahem asor labangso arita sor mate unida sor tumpa nang phaning nang paching duk thekta nang nong nang pathe thekta nang thang nang pathe thekta lapen labangso ahem labangso arit Nazaret ahem tu nason pacheplang tha labangso kardom labangso kardike nitum ahem phu nitum ahem the Yesu Christ amen pensi nang chuning rilo nang chuning laglo amen. Neli ka chingon kado ka be kroira Trinity kang thu lang su unit ake kroira da pan kado ka be panning ching dukno la penang churolo ini itum akal dom hem long ka chingrum ke itum apa gohor mate kitchen abang su kikim ke rang nong na chera ma ki tudu na korting na pan ning ching duklo la pen churolo la pen non kado ka be itum tanang chera pon pe je phansi neli hin pen hili tuma hem fuji somen pensi puthot tu ningri lo puthot non ke rang yang ni na chera pon pe je phan